Γεια χαρά φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο 19ο, αν δεν κάνω λάθος, επεισόδιο του Horizon Forbidden West για το PlayStation 5. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά το είχα αφήσει εδώ πέρα, όπου βρισκόμαστε στο χιτήριο. Αν θυμάστε, στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε νικήσει μια σειρά από ρομπότ, τα οποία προστάτευαν αυτό για το Enemy, αν το λέω σωστά κιόλας. Λοιπόν, πάμε τώρα στην beta, πάμε πίσω. Λογικά τώρα, παιδιά, το φυλακίσαμε αυτό. Θα δούμε τώρα. Ήταν, παιδιά, πάρα πολύ καλό επεισόδιο. Είχε πάρα πολύ δράση. Ειδικά το τελικό, ας πούμε, boss, το μεγάλο, ήταν πολύ ζώρικο. Εντάξει, αρκετά ζώρικο. Όμως ήταν ωραίο. Να πάρω και αυτά. Μην έχουμε πάλι μάχη τώρα, γι' αυτό τα μαζεύω. Εκεί κάτι έχει. Ναι, παιδιά, έχει κι άλλο. Sorry λίγο. Θα πάω. Έλα, πάρ' το. Πολύ βότανο. Λοιπόν, λογικά θα έχει βίντεο τώρα. Α, ωραία, εντάξει. Και, έλα, μίλα. Α, εντάξει, παιδιά, τελειώσαμε. 100%, Άντε, κάνει τη σύνδεση, Γκάια. Και αυτό η AI είναι. Αυτό το hacker, πώς κάπως σας λέγεται, παιδιά, είναι λίγο... έχει περίεργη ονομασία. Τι είναι αυτά, ρε? Να, αυτό, παιδιά. Έχει κακόβουλο, λέει, λογισμικό. Ωραίο, ωραία εικόνα τώρα αυτή που είναι μαζί και οι δύο. Στην αρχή, παιδιά, η beta φοβότανε να έρθει εδώ πέρα. Τώρα εντάξει, τελικά ήρθε, μας βοήθησε. Τι έγινε, για να δούμε. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά, Πίγασος? Ένα φτερωτό, παιδιά. Όχι, ναι, ρομπότ, φτερωτό. Τι έγινε τώρα? Ωχ, ένα ρομπότ πάλι μεγάλο. Παιδιά, αυτή, παιδιά. Έχουμε τώρα μάχη. Έχουν καλά όπλα και καλή ασπίδα. Να, παιδιά, αυτό το καθήκη. Και, παιδιά, είναι και καλά πρόγονοι που δεν πεθαίνουνε. Μπράβο. Πού πάει αυτός τώρα, ρε? Έχουν ασπίδα. Άρε, καθήκη καραφλέ. Θα τον φάει. Παιδιά, τον έφαγε. Παιδιά, πάει αυτός ο Βάρτ, πώς λέγεται. Παιδιά, τον έφαγε, ρε φίλε. Πήραν πάλι την πέτα και έχει υποσχεθεί να την προστατεύσει η Αλόη. Σώπα, ρε φίλε, πάει, παιδιά, ο μαύρος. Και τα κατάληξε, ρε φίλε. Πήραν και την τυχαία. Παιδιά, πάει, δεν τα καταφέραμε.
Tilda. I failed. Hush. All is not lost. Παιδιά, αυτή άλλαξε. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, θεοί είναι αυτοί, τι έχουν, τι δυνάμεις είναι αυτές που έχουν. Τι έγινε τώρα. Τι μετέφερε. Beta. Παιδιά, πάει αυτός. Κρίμα ρε φίλε. Τον έφεγε το καθήκη εκείνο. Το τελικό boss ήταν αυτό, μαζί με τον καράφλα. Όμως τώρα αυτή πώς βρέθηκε εδώ πέρα. Να παιδιά, αυτή μας βοήθησε, μάλλον. You mean the other zeniths? You must be Tilda. I wasn't sure. Tilda. Beta would have told you about me. Where is she? Alive. Α, πάλι καλά. Ζει αυτή. Not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs Πάμε down τώρα για the hall κουβέντα. and come see me. Τι να πούμε ρε φίλε τώρα. In the meantime, I'll make breakfast. Πρωινό λέει. Okay. Θα φάνε πρωινό. Και έφανα αυγά και τέτοια. Και μαρμελάδα και μέλι. Πρωινό λέει. Λοιπόν, ωραία παιδιά, πήραμε τέτοιο level up, τι είναι αυτό. Οπα, ακούω μουσική. What is this? Just a few favorites from my collection. Σαν μουσείο, Rescued and stored here Όχι just τώρα before λέει. I went off-world. Take a look if you like. I'm curious to hear Κάδρα, your impressions. σπάνια κάδρα και καλά. My friend is dead. Beta and Gaia are gone, and you want me to look at old paintings? Έλατε, Don't be καλά so λέει. quick to dismiss Καλά the ρε φίλε. comfort we can find in art. Or Αυτό, the insight we might gain. όχι τώρα λέει. Done so soon? Τα παρατήρησα. I've got more important things to worry about. Εδώ τι έχει, είναι αυτά. We both do. Αυτό γιατί είναι καλυμμένα There εδώ is πέρα, τι much έχει μέσα we εδώ. are trying to save. Κάτσε εδώ Not πέρα the κάτι είδα. least of which is in that vault. Ένα μπλε. Α, There's παιδιά από nothing εκεί. wrong Το with μπλε αυτό, savoring την such πόρτα treasures φαίνεται. for a moment more. Είναι μουσείο αυτή εδώ πέρα. Κοίτα πόρτα εδώ. Για τώρα παιδιά, αυτή τι ρόλο βαράει τώρα. Γιατί μας βοήθησε βασικά. Όμως την πλήρωσε παιδιά ο μαύρος. There you are. Feeling better? Ναι, αυτή παιδιά How did γιατί. you find us? At the cauldron? Ναι, καλά λέει, πώς ήρθατε εκεί πέρα. And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus. Knowing Ah, that γι' he αυτό, knew at some point. Your ruse didn't fool us. And as for my little trick, Είναι και αυτή it παιδιά was έξυπνη. an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? Λέμε το πρωινό. Παιδιά έχει κανονικά πρωινό εκεί πέρα, δεν το είπε μεταφορικά. This was your house. The one you recreated for Beta in the data channel. Είχε πει παιδιά η Μπέτα για αυτή. Ναι, How θυμάμαι. perceptive of you. Please, this way. Έλα, έχει εδώ πέρα φραγκόσικα, τι είναι αυτά εκεί After πέρα. everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? Έλατε. They're not my people. They never were, and especially not now. You shot off into space with them and lived with them for 1,000 years before coming back. So what made you suddenly turn on them? Ναι, καλά αυτό παιδιά, θα να μάθω κι εγώ. Quite simply, this.
Τι είναι αυτό? Α, παιδιά, ο φακός, πώς λέγεται αυτό? You repaired it? But that means you've seen Incredible things. What you've accomplished in 2 decades of life. Α, είδα αυτή, παιδιά, πώς μεγάλωσε 1,000 years at my back and I haven't even come close. και τι έκανε όλα αυτά τα χρόνια. Να, ο I'm πατέρας sorry της, if I invaded your privacy, που τη μεγάλωσε. but I had to. In order to understand. Αλλά εντάξει, μιλάει ωραία, παιδιά, είναι ευγενική. You truly are Elizabeth's blood. With her drive, her sense of mission, her integrity. Έλα και γάλα, κάτσε. Watching all this shamed me for the company that I've kept. Having seen it, all I want is to help you. even if it means stopping your friends. Especially so. Please, sit down. Τώρα αυτή η παιδιά δεν πιστεύω να είναι κανένα παγίδα. Φαίνεται ειλικρινής. Πρωινό τώρα. Κουλουράκια, There, μήλα, that's better. κουραδοκευτέδες, τι είναι αυτά εκεί πέρα. Now, we must recover Beta and Gaia at all costs. By now, you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere. Remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will Αυτοί οι παιδιά έχουν αλλάξει τα κύτταρά τους και δεν αρρωσταίνουν, δεν πεθαίνουν. He calls it a clean install. Not if I stop him first. Not if we do. And once he and the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. With that and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Θα πάμε εκεί πέρα, Heal the Θα δούμε biosphere, τώρα. educate the people of Λογικά, παιδιά, δεν this θέλει πάρα world, πολύ ακόμη. create the world she Νομίζω τώρα μπορεί να είναι το πρώτο τελευταίο μέρος. From what Θα I've δούμε. seen, your friends are invincible. I do wish you would stop calling them my friends. And they're not invincible. In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Silence. Oh, he's been a busy bee, building an Ο army μαύρος. powerful enough to crash through Gerard's precious base. Regala and her rebels. Α, παιδιά, είναι Even και now αυτή, she's ναι, είναι preparing και the αυτή. final march on the Tanakh Η capital. Αντάρτια. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of warriors and machines to throw at the base. She's been duped. They'll all perish, of course. But it should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. Along with all the others. Using the new weapon he's developed. Yes, he's found a way to circumvent our shields. Truly an exceptional man. He's planned for everything. Καλό αυτό. Except you and me. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way, one that only I know about, while Silence and my friends are busy battling each other. We'll take back Beta and Gaia. I told you I wanted. Α, τώρα πάμε και την Πέτα, και τη Γιάια. Γέα, εντάξει, έτσι λέω εγώ. Α, τώρα, παιδιά, ερωτήσεις. Πάμε πρώτα αυτό. Σχέδιο, αυτό, παιδιά. Έλα, ρε, πήγαινε. Beta told me your colony was destroyed. That you came back to Earth because you had nowhere else to go. It's true. After Okay. we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we πατάω, παιδιά, λίγο τώρα. stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it.
Only a few of us made it to the ship in time. Και μετά ήρθαν εδώ πέρα, For Earth, Ναι, the only safe harbor left to us. μάλιστα. Which you decided to make unsafe for anyone else. Θέλατε, Not me. Gerard. αυτός είναι ο καραφλός, παιδιά. He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines. Τους είδε σαν only απειλή a αυτούς όλους. blank slate to do with as he pleases. But we will Λοιπόν, τώρα, παιδιά, κάτσε να δούμε τι άλλο θα ρωτήσουμε. Τώρα η βάση. Ναι, τη βάση πάλι, παιδιά, θα ρωτήσω πάλι αυτό. Έλα. Κοίτα, δεν πάει, ρε παιδιά. What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? Αφού το είπε. We will make use of a lesson I learned from an early age. Βασικά με αυτή θα πάμε. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation, a passage that only I can access. When Silence flings his army at the base, we will enter through this back door, bypassing most of the fighting. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta. Ωραία. Παιδιά, το είπε αυτό, Νομίζω το είπε, ρε. Τώρα τι να... Άντε και αυτό. How do you know about Silence's plan? Ναι. He isn't the only one adept at spyware. You hacked his focus? No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much. He gave additional focuses to the tribals he branded the sons of Prometheus. By tapping them, I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret pact with Regala to attack Gerard's base. But how did he come up with a weapon that can take down your shields? That's the one thing I haven't Μυστική been able to συμφωνία, λέει, decipher. ρε. Πω, πω. However he did it, I'm quite certain it will work. With it and the Tanakh army, victory seems to be within his grasp. Such a shame he'll be disappointed. Λοιπόν, τώρα, παιδιά... Α, και αυτό. Που βρίσκεται η Μπέτα. Once we're inside the base, where will we find Beta and Gaia? Here in the command center, Κέντρο by ελέγχου, then Gaia will have been reunited with all of its subordinate Πήραν και functions, τη γέα. including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your ship? A simple matter of recovery once the others have been dealt with. With that in hand, we'll have everything we need to make this world as it should be. Μάλιστα. Τώρα, παιδιά, τι να... Α, και αυτό. Το τελευταίο. So you knew Elizabeth. What was she like? Liz was Αυτή η παιδιά δεν σώθηκε, everything she was. μάλλον. I see in Γιατί είπε αυτοί οι λίγοι σωθήκανε. and more. Πρόλαβαν και φύγανε. Your ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. Σαν και εσένα ήταν. What was she really like? The honest answer is that I don't actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the moment we met. Λοιπόν, τώρα, παιδιά. Άντε και αυτό. My old focus. Για το φακό αυτό που το βρήκε, την επισκεύασε. When we encountered you at the Hades Proving Lab, Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. After your dramatic escape, bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. When the others were busy, I Μα γι' αυτό, παιδιά, returned to the αυτοί. lab and searched for any Γιατί την trace. κυνηγούσανε. That's not easy to repair, but certainly worth the effort. As I watched Τι you λυπήθηκε, ξέρω εγώ. unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. Did you show it to the others? Όχι. Of course not. It Ah, bravo. was your actions that inspired me to defy them. It's worth noting that if I hadn't found it and watched its contents, I wouldn't have, So I should be grateful. if Μάλλον. you like. Άρα τώρα, παιδιά, έχουμε και σύμμαχο. Λοιπόν, δεν θα πω κάτι άλλο τώρα.
Πάμε, φύγουμε. Έλα ρε. Κοίτα, δεν πάει ρε παιδιά. Άλλος τρόπος λέει. First Pharaoh, now Hekaro and the Tanakh. Your plan would wipe out an entire tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure Για you πολύ μπλα there μπλα πάντως, isn't. Αν και μπορούσα να το κόψω με τη μία. Αλλά εντάξει, τώρα λέει σημαντικά πράγματα. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to Για την grow. ιστορία τώρα. If it looks impossible, look deeper. Wait. The data channel. It still exists, doesn't it? I need you to open it. Let me talk to Beta. Impossible. We might be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. Άντε κάτω τώρα, άντε. Θα μας βρουν τώρα οι άλλοι, Έλα, πού είναι η Μπέτα. Από το φακό βλέπει τώρα αυτή, Άντε, εδώ πέρα είναι, την έχουν εδώ πέρα. Σε πολυθρόνα. Κάτι την κάνουν τώρα. What are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. Μικροδιαχείρισης. Κάτι λέξεις, φίλε. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? Σιγά με ακούει τώρα. Είναι τώρα αυτή στον κόσμο της. They're watching me. I can't hold up this extra protection for long. You should have killed me. Κάτσε ρε, είναι δύο. Πώς, τι γίνεται. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Της υποσχέθηκε και αυτό τώρα. Then I think it can be done. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me, I can endure anything. Θα έρθει τώρα, εντάξει. Αλλά πώς θα πάμε τώρα εκεί πέρα. Θα είναι μακριά σίγουρα. Θα μας πάει αυτή μωρέ, ξέρω εγώ. All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. Λέει αυτή. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Without Regala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. Ωχ, πάλι πράγματα πρέπει να κάνουμε τώρα. And what are those? Lay my friend to rest. Α, ναι, παιδιά, έχουν και αυτό. Use the override that Beta gave me at Gemini. Ναι, παιδιά, έχουν και αυτό τώρα. To Regala's rebellion. From the air. Τον αέρα λέει. Wait. Ποιον αέρα? Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tanakh. The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. Κυψέλες. So go, do what you must. I'll come to your base if
you managed to bring silence to the table. Not if. When. Οκ, παιδιά. Λοιπόν, τώρα πάμε. Erend, are you there? Aloy! Aloy, is that really you? Yeah, it's me. Αυτός μουστάκιας, Where's everyone else? We're all... Δευτέρα των 10. We're back at base. What happened? It might be easier to explain in Εδώ person. πέρα, παιδιά, έχει τέτοια. I'll try to join you there when I can. Όπα, Okay. We'll wait here for τι you. ρομπότ είναι αυτό τώρα. It's good to hear your voice, Aloy. Showwalker scuttling around. Για να δω, παιδιά, πού είμαστε τώρα. Κάτσε να δω πού είμαστε. Ωραία. Πού πρέπει να πάμε τώρα. Στη βάση, Παιδιά, βρω μια φωτιά τώρα. Έκανε φωτιά εδώ πέρα. Έκανε zoom. Α, εντάξει. Εκεί πάει στη φωτιά. It's got in that container on its back. Τώρα, παιδιά, έχει ρομπότ εδώ πέρα. Πιστεύω τώρα αυτά να είναι επιθετικά. Να βλέπω. Ναι, είναι επιθετικά. Φεύγω. Άντε, γεια. Δεν πολεμάω τώρα. Πάρε εδώ πέρα αυτά. Πέτρες είναι αυτά εδώ πέρα. Πάμε τώρα πίσω στη βάση, Εδώ. Έλα, ρε. Γιατί? Ρε, παιδιά, είναι τα ρομπότ εδώ πέρα τώρα και δεν... Κάτσε να το πάλι, γιατί δεν πάει τώρα στη φωτιά. Ωραία, και το κολορομπότ. Γι' αυτό. Μισό λίγο τώρα. Μα, παιδιά, εντάξει. Πάμε τώρα. Χαζομάρες τώρα. Να πως φύγανε. Αν είναι, παιδιά, εκεί πέρα ρομπότ, η φωτιά δεν δουλεύει και καλά. Λοιπόν. Πού είναι η φωτιά, άγιρε. Ας πάμε εδώ, άντε εδώ, άντε. Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Let me take a look at you, stranger. I take it the other Zeniths can't hear us? Να, αυτή πάλι. Of course not. And they don't know about your Παιδιά, base τώρα λέω either, κόλλησα in case τώρα you're πάλι. wondering. Με τα I κολορομπότ. sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. Παιδιά, πάει και η γέα τώρα εδώ πέρα. Δεν θα είναι εδώ πέρα, σίγουρα. Λοιπόν, πάμε στη βάση. Είχαμε έτσι μια ψιλομάχη, εντάξει, παιδιά. Το ξαναγύρισα πάλι, όπως είδατε. Τώρα πάμε να βρει τον άλλον, το μουστάκια. Να εδώ πέρα όλοι αυτοί τώρα. Στενοχωρημένοι σίγουρα. When και κουτάλο. you have to strike back. Draw blood. Hey! Can't I get one damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Kutalo's right. We must fight. All right. So what are we gonna Η do, Αλόη huh? με την είδαν ακόμη. Take on all of Regala's rebels? Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. Δεν το περιμένανε, παιδιά. Ότι θα ζει. Τυχερή είναι η Αλόη. After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. Gemini λέγεται, όχι Gemini. The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith Eric. The Zeniths were tracking Hephaestus. Τα λέγεται ύφιστος. When Gaia trapped it in Gemini, they knew where we were. After Varl tried to stop them. They took Beta and Gaia. I only survived because one of the Zeniths turned against the others to save me. One of them?
Well, at least we didn't lose you too. So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths and get Beta and Gaia back. But Παιδιά, αυτό το first, επεισόδιο είναι όλο μπλα μπλα. we're going to stop Regala. How? Back in Gemini, Beta gave me a gift. There's something I need to do first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. Άντε, πήγαινε εσύ, εντάξει. Go. Stand with Hikaru. And keep an eye on the sky. Strike true. Θα κάνει ρε παιδιά. The rest of you, whatever preparations you need to make, upgrades, resupplies, get on it. Πάμε τώρα για πόλεμο, τη τελική It won't be μάχη. long before we take the fight to the Zeniths. Α, και αυτή. We'll be ready, Aloy. And when you're ready, meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. Even when things are darkest, you're the flame that lights the way forward. Just tell me one thing. Am I gonna get to smash up a bunch of Zenith bastards? We all are. Good. Όλοι μας θα δίνουμε, λέει. Before I Είναι όλοι leave, τα είδες. I should check on Zoe. It sounded important. Μισό παιδιά τώρα να κάνω κανένα update. Πού είναι ο πάγκος? A lot of Utaru Από belongings. εκεί. Must be Zoe's. Έλα λίγο. Μη κολλάς. Εδώ είναι ο πάγκος, Για να δούμε, κάνει τίποτα? Α, κάτι κάνει, παιδιά. Μόνο παγίδες τώρα. Α, για οξύ. Α, δεν μπορώ, παιδιά. Α, έκανε αυτό τώρα, άντε. Έκανα, παιδιά, τώρα ρεύματος. Θέλει υλικά, λέει. Πάμε τώρα εκεί που μας είπε η άλλη. Έλα, πού κόλλησες? Ανατολικά, λέει. Εκεί βλέπω φωτιά. Είχα πάει εδώ. Είναι αυτά, κρεβάτια. Έκανε ένα εδώ πέρα έτσι. Οκ. Τι είναι εδώ πέρα, κάτσε. Παιδιά, εδώ πέρα είναι. Α, ναι, φίλε. Εδώ θάψανε τον. Αυτό το μαύρο, ρε φίλε. Α, εδώ. Over here, Aloy. Ο τάφος του. We would come out here to tend to the garden. Ή όχι. Τέλος πάντων. Κάτι τέτοιο είναι τώρα εδώ πέρα. Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit Κοίτα ρε φίλε, and γραφικά. watch the sunrise. Για πολύ γάματα. So when we returned from Gemini, Τα καλύτερα γραφικά που έχω δει σε open it world είναι seemed αυτά. fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at plain song and Αυτός παιδιά τώρα έτσι πήγε. further east to the Nora sacred lands. He would have liked that. He often spoke of his sister. Τώρα αυτή την είχε γκόμενα, κάτι τέτοιο, Γιατί τους είχα δει παιδιά να τη φυλάει, να φιλιούνται. Νομίζω σε κάποιο επεισόδιο. Tie them to her spear. Their mother called it useless, but Bala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. Μα τραγουδάει.
till the sea rises as certain as stone. From death follows new life. So it is with the land. And so it is with us. Όχι, παιδιά. Καστρωμένοι. I'm with child, Eloy. I was going to tell him when he got back from Gemini. Ναι, παιδιά, καλά είπα. Είχαν σχέση, ρε φίλε. Instead, one day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. For saving my life, sure, but also Όντως, παιδιά, αυτό καλά λέει. for not giving up on me. He always knew. Goodbye, Varl. I promise to look after them. Είχαμε και μια απώλεια τώρα. Κρίμα, παιδιά. Αυτό το περίμενα. Λοιπόν. I'll try to visit again Άρα εδώ πέρα, παιδιά, το when I θάψανε. can. But for now, Του λέει κάθισε, λέει κάτσε. Παιδιά, I για να δω need to λίγο. go to the fabrication terminal to install the new override on my spear. Αντίο. Then I'll use it on a sunwing and get ready for an entrance τώρα for που πάμε, God για να will δούμε. never forget. Λέει κατασκεύασε, λέει, τη μονάδα. Κάτσε, παιδιά, να δούμε. Εδώ κοντά είναι. Πάμε πάλι μέσα τώρα. Να κατασκευάσουμε. Έκανε και εδώ πέρα, παιδιά. Ας πούμε save. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θα φτιάξουμε. Μονάδα ελέγχου. I'm gonna clean my gear later. I can do yours if you want. Α, από εδώ τώρα. Παιδιά, αυτό εννοούσε. Δευτερωτό. Ωραία, φίλε. Override installed. Now to find a sunwing. Πήγαινε, λέει, στις κορυφές. I think there are some roosting at the top of the mountain. Πήγε το δευτερωτό. Just you wait, Varl. Μπορούμε και αυτό το ελέγξουμε τώρα. Κάτσε να δούμε, ρε παιδιά. Κάτσε να πάμε εδώ πέρα να δω που είναι η γέα. Εντάξει, δεν υπάρχει σίγουρα η γέα, αλλά έτσι πήγα για πλάκα τώρα. Ναι, παιδιά. Feels empty in here. Εντάξει, τώρα έτσι ήρθα. Παιδιά, το κόψω λίγο παρακάτω. Αν θέλω να δω αυτό εδώ πέρα που λέει. Έλα, που πάμε. Εδώ. This data looks fun. Θα πάλι πίσω. Εδώ που πάμε, για να δούμε. Okay, I need to find a sunwing to override. Better head up the mountain. Στο βουνό απάνω, This will make a good dye. Για βαφή. Κάτσε πάμε από εδώ τώρα. Για να πάω λίγο εκεί πέρα. Να δω λίγο. Αυτό το φτερωτό. Για να το χάρτη. Εδώ κοντά, παιδιά, είναι. Death Stranding. Κατσάβρατα. Έλα, φτάνομαι.
Κάτσε παιδιά να δω εδώ πέρα γιατί βλέπω. Παιδιά, αυτό είναι φτερωτό. Ωραία, αυτό πάει να πάρει. Αν είναι κάμποσα εδώ πέρα. Πάρε, λέει, το έλεγχο. Ναι, παιδιά, αυτό εδώ πέρα ελέγχουμε. Τώρα αυτό κοιμάται. Εκεί ενέργεια. Έλα. Ωραία φίλε, πήραμε παιδιά το φτερωτό. Ω παιδιά γαμάτο. Αυτό παιδιά που έχει δείξει στο τρέιλερ, Έχουμε και αυτό τώρα. Αυτό είναι καλύτερο, πας παντού με αυτό ρε φίλε. Εγώ ψηλά κιόλας. Ωραία, με αυτό πετάμε. Νόμιζα θα έχει βίντεο τώρα. Ωραία γαμάτο. Για να δω λίγο παιδιά. Και πού πάμε τώρα? Έκανα χάρτη να μας λέει. Α, μπροστά, τι λέω ρε. Το τρίγουν κάτι λιγμό. Χεχε, τι είναι ρε. Head rush. Tilda, I'm in the air. Then you'll want to pick up an energy cell on one of the ancient Horus Δεν κάνεις titans. κάτω, λέει πάει πάνω. But first you Και must το- send out a pulse to activate Και them. το πάνω πάει κάτω. I've sent you the necessary Τώρα δεν μπορώ να το software. κόψω ρε φίλε. To deploy it, you'll have to override one of the communication machines you refer to as Τι γάμματο είναι τώρα ρε tollways. παιδιά. Με αυτό θα There's πολεμήσουμε. one in the middle of the desert that should do nicely. On it. Θα έχουμε και αυτό παιδιά. Πάμε τώρα σε αυτό. Ωραία φίλε γαμάτο παιδιά. Και έλεγα παιδιά πως πάμε σε αυτά εδώ πέρα που είναι ψηλά. Και πας με αυτό τώρα κατευθείαν. Τώρα παιδιά μπορώ να πάω σε... να τα κάνω όλα σχεδόν. Με There's a αυτό. tonic. Need to get on top of its head. Να πάω με τη μία. Λοιπόν. Οπ, κινητό. Μισό λίγο. Πάμε κύριε, κάτσε τα παιδιά με το κινητό τώρα. Όπου, κάτσε μην χάσω ρε. Έλα, πόσο μακριά είναι αυτό το πράγμα. Know how to land this thing. Έλα, έλα. Μαλάκι είναι αυτό. Άρα προσγειώσου ρε. Να το παιδιά. Τώρα, Made it. να το. Λογικά τώρα έχει κάνει save εδώ πέρα. Το πήραμε και αυτό. Okay, Tilda. Up over Τώρα in το the πήραμε tall παιδιά, one. τον έλεγχο. Good. And the Και αυτό energy πώς cells έρχεται are εδώ now πέρα. primed. Simply pick one up on a Horus. The nearest one should be northwest Στην of your Κυψέλη, position. παιδιά, να πάω και εκεί. Dropping it on Regala's machine should produce quite a spectacle. Πώς θα πάω εκεί πέρα τώρα. Thanks for the assist. I told you, I want to help. Α, μπράβο. Λοιπόν, έρχεται παιδιά. Έλα ρε. Θα έρθει. Θα έρθεις ρε. Α, για να το σφυρίξω ρε. Τι έγινε, με βούτυξε. Have to get used to that. Άντε πάμε και εκεί πέρα τώρα. Ο διαχειρισμός είναι λίγο περίεργος. Είπα να το κόψω τώρα, άστο λίγο ακόμη, κάτσε. Λογικά για το επόμενο θα είναι το τελευταίο μέρος, Θα δούμε τώρα πώς θα πάει.
ελέγχει και τα άλλα τα ρομπότ. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο. Regala's rebels. Reinforcements, maybe. Heading for the grove. I hope Akaro and his Noct can hold out a little longer. Τώρα εκεί θα πάρει μια κυψέλη. Ωφ, παιδιά, τι είναι αυτό κάτω, ρε. Παιδιά, αυτοί είναι. Οι αντάρτες. There's the energy cell. Ναι, παιδιά, εκεί η ψέλη. Right on the Titan's back. Να την πήρε αυτό. Now onto the grove. Pulse from Tolmec should have reactivated all the energy cells in the region. Τώρα που πάμε. I should be able to pick up more from any horse I fly Για αυτά to. κάτω μας σημαδεύουν, ρε. Be useful, even after I deal with Regala. Πού πάμε πάλι. Δεν μπορώ να το κόψω τώρα, παιδιά. Άστο, πάμε έτσι τώρα. Το κόψω εκεί. Παιδιά, ωραίο επεισόδιο σήμερα. Εντάξει, είχε πολύ μπλα μπλα. Αλλά τώρα στο τέλος με αποζημίωσε. Με το φτερωτό. Πήρε κάτι σαν βόμπα. Κάνει και αυτό. Χεχε. Έλα. Για φτάνουμε. Με αυτό πας με τη μία, ρε φίλε. Άντε πάμε, φτάνουμε, έλα. Έχεις την κυψέλη, λέει. Παιδιά, πάνω στο ρομπότ αυτά. Να, αυτοί ήρθαν. Α, και αυτό πήγε το μαμούθ. Α, καλά τώρα. Α, και δύο μαμούθ. Regala's inside. Akara will soon be dead. It's all over, Chaplain. Άντε, πέτα τώρα, Here it goes. Και... ηλεκτρομαγνητικός παλαμός, παιδιά. Παιδιά, πάνε το ρομπότ. Τώρα, κάτσατε. Γιατί, παιδιά, αλλιώς δεν νικάγανε. It's Aloy. She flies on the wings of the Ten. The tide has turned. Push through. Α, μπράβο τώρα. Για αυτή είναι η τέτοια, όχι. Αυτή είναι. Α, αυτή. Πάει να φάει το χακάρο. Να, του γιατί στριμώξανε. End of the line, Akara. Now on your knees and I'll give you the death you didn't have the spine to give me. Να, και κουτάλο εδώ πέρα. They're down! The machines! All of them! They're down! What? How's that possible? Regala! Enough bloodshed. Let's settle this. You and me. Easy to say when Βλέπετε, you're a τελική top μάχη τώρα. Θα το machine. κόψω, εννοείται. Ίσως βγει μικρό το επόμενο επεισόδιο. Θα δούμε κιόλας. Well, that was just to get your attention. I don't need any help to take you down. Fine. Άντε, εντάξει, παιδιά, με αυτή τώρα. Θα το κόψω εδώ τώρα πάνω στη μάχη, παιδιά. Δεν γίνεται αλλιώς. Θα βγει πάρα πολύ μεγάλο το επεισόδιο. I'll get to finish the slaughter. We'll see about that. The duel is set. Let none interfere. Αλλά δεν θα είναι μάχη κανονική. Εντάξει. Θα είναι έτσι. Με βίντεο. Ναι, παιδιά.
Εντάξει τώρα παιδιά, έτσι τώρα πιο πολύ το έκανα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το κόμπο εδώ παιδιά πάνω στη μάχη. Sorry κιόλας. Αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Θα βγει το επεισόδιο πάρα πολύ μεγάλο. Οπότε παίζει παιδιά το επόμενο να είναι το τελευταίο. Και ίσως βγει σχετικά μικρό. Δεν ξέρω παιδιά κιόλας. Νομίζω αυτή είναι η τελική μάχη. Τέλος πάντων, αν σας άρεσε και αυτό το επεισόδιο, κλασικά παιδιά, like, σχόλιο από κάτω, εγγραφή στο κανάλι. Λογικά εμείς θα πούμε τώρα μάλλον μεθαύριο και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, που λογικά θα είναι το τελευταίο μάλλον, από μένα γεια σας.